Sabihin mo, nag-dance ako. Sabihin mo. Dan. Hello guys, nag-dance ako. Sabihin mo. Guys, dan. Nag-dance ako kanina. Dan. Dance si Shane kanina. Dan. Ito na lang, huwag na yan. Hmm. Tapon yun na, magpalo ka. Ang galing naman ni Shane mag-dance kanina. Very good. Hi. Hi. Dadog. Ang tata. Inom ako neto. Bye. Boss. Oh, hindi dyan tatapon. Saan tatapon? Tata. Basura. Sige, lagay mo sa basurahan. Ay, tinapon ko na pala yung basura. Lagay mo na lang dyan sa dashpan. Tama na yan, ha? Nag-dance si Shane. Dan. Galing ni Shane. Sabi mo, magaling ako. Nagawa. Dan. Mami. Tintin. Mm. Uy, nabusog. Nabusog ba si Shane? Saan na ba? Ay. Dangasin naman. Ay. Magbilang ka nga daw, Shane. Shane, bilang ka nga daw. 1. Uy. Shane, bilangin natin to. Shane, nabilangin natin to, oh. Happy birthday, Lolo. Lolo Intoy. Ang Shane, nabilangin mo, oh. One, two, three, five, six, 7, and 9, 10. 10. Yay! Galing ni Shane. Apa? 11. And 12. 12, 13. 13, 14. 19, 15. 16. 17. 18. 19. 20. Apa? Lap. Yan, naglag. Four, 5, 6, Na. 6 lang yan. Ulit nga. 1, 2,
Three. Lock. 4, Five. 5, Six. 6, Seven. 7, And 8, eight. 9, Ten. Ten. 10, Eleven. 11, Twelve. 12, 13. 13, 14. 14, 15. 15, 19. 16, 19. 17, 18. 18, 19, 18. 20, 19. 21, 21. 22, 22. 23. 20. Yay! Na. Galing ni Shane. Ah. Bye. No. Tama na. 1. 2. 1. 3, 3. 5. 5. 3. Amen. And. And. 9, Nine. 10. 1, 2, 3. 2. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Wala na. Okay na. Bye, bye. Tama na. 1. 1, 2. 2, 3. 3, 4. 4, 5. 5. 6. Alam. Ay, nahulog. 6. 6, 7. 7, And. 8, And. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Alam. Nahulog. 11. 10. Alam. Ay, nahulog. 50. 11. And. 10. 11. And. 9. 11. And. 9. 10. Yay! Galing ni Shane. Bye-bye. Bye. Bye. Shane. Apa? Tama na. Ano ito? No, na. Bawal lang madaming ganyan. Di ba bawal? Bawal madaming ganito. Sasakit yung tiyan. Puputok yung tiyan mo pag maraming ganyan. Bukas naman daw. Ito. Yay. Tama na. Bukas naman. Bye. Ito. No, na. Ha? Bye. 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 Ay, papaluin kita. No, nga. Bawal na. Sabi ko papaluin kita. Ikaw naman ang namamali.